O ladja. Čhavrikani paramis, 6. Lelili kotar pustik Njamenge butja. O ladja. I bari balval azdinja e lala. Ov uštinja thaj nikisto avri. I balval olesko abur astarlaj, naj vakarlaj. I rasalo andre thaj vakarja: Au, au, au. Pandali bršin ka del. I balval sa e phabaen peljardi. Sa o ambrola ka kinjon. Kana ka kedavolen, kana ka bikinavolen. Holjamo azla pa romnja e kamla, thaj e pe čhave e tikne: Ušten, ušten, našaljam sa amaro nilaj. Adive te na kediem e phabaen thaj e ambrolen, sa ka kinjon. Sastipe, romea, irinja e kamli. Ano akava bršin ko kerela buti? Mangela amende te nasvaljol? So si amaro ačhola amenge. Dikh e dilini sar vakarel. Ma dara, na bilajovea. Adive te na kediem, nane amen so has e jevendeske. Amen soste javer ka keda love. Ajde, azd e tikne. Ini ov adive nek muškarol men. A šaj te dikha dejek vi olenda. Sar uravna bršinenge idja thaj nikjona avri. Kamli, tu phan e grastani vrda hem nakhen e tiknoja ano phabe. Me avava ekja. Me nakhav te astarav dejeke manuše lovea te keren buti adive. O lala gelo dromea, i kamli thaj o tikno phanle e grastani vrda thaj kedinde sa o sevlika so sine khere thaj lele olen pala peste. O bršin nisar na ačholaj. I balval e kamljako thaj e tiknesko abur astarlaj. Baro kijameti. Sa o droma pherdile panea. O ambrola, phabae, prune thaj javer masuli sa pele tele e balvalata. Na dikarel pe ani godi asavko kijameti. Sali, Veli, Derviš, ušten, aven te keda o masuli, ka kinjol man, čingarja o lala kana pašilo uzo olesko trin amalenge khereske. O phrala nikjona avri numaj kana dikna so dela bršin. Lala, na java. Ano akava bršin ini amen nasvale ka ova. Vaš hari loveske o sastipe na dela pe. So kerna amare čhave, kana amen nasvaljova? Vakerja o baro phral e Veli, o Velija. O lala holjamo, teljarja te nakhol vakarindoj. Adive tumen mangena pe mange numaj, avla o dive vi me kana mangav tumenge. Ma bistren akava so sivinea mangla pe te piše. O phralja gandinde pe hari pohor. Khude andre, uravde pe hem gele palo lala. I kamli thaj o tikno resle anglo lala. Nikalde o sevlika thaj lele te keden ulavindoj e khuvden ani javer sevlik, a e bikhuvden ani javer. O tikno kova 13 berš e balvalake zoralipasta but var perlaj, numaj ov zoralo nikiso thaj popale uštelaj. O lala thaj o trin phralja kana resle, lele sare te keden. Sali, Veli, tumen keden o prune, tu Derviš av mansa, keda e ambrolen, a tu kamlije e tiknoja keden o phabaja. Vakerja o lala ulavindoj sarinenge i buti. Ma dikhen te ulaven o lače bilačenda akate, edeja buti kera khere, vakerja o lala. Mangla pe so posik te ningara olen khere. I bari balval thaj o bršin sarinende šilarja. Sar kedinde pherde e vrda thaj irasale khere. Khere kobar so huljarde o masuli, khuvde andre, purminde pe idja thaj lele te ulaven e saste bikhuvden khuvdendar. Dada, po kobar sode kozem ka bikina akalen? A berš, pučla o tikno pe dade. Na džanav, mo čhavo, irinja o dad. Ini javer ladjengo masuli astarja akava bršin. Odoleske mangla pe te vakara pe ano kurko. Dada, soj akava ladi so lipare but var? Mangla te džanol o tikno. Amari buti, tikno, amen odova so kera buti. Sa o manuša kola bikinena phabe, ambrola, prune, thuva, thaj javer so dikhea ano harjalo kurko, akharjona ladja. Soske o ladja akale butjenda vestinena. Akaja si amari tradicija, mo čhavo. Sar agorinde o butja, o phrala lele te nakhen, a o lala pučla len kobor mangla pe te pukenen olenge vaš adisutni butni, a mangla i vi te pobut te del olen, soske ol te na ovnaj o lala našaldo sine ponilaj. Numa o phrala na lele olestar love, gandipaja so ol mangla pe jekh javre te pomuškaren, kana ovna asavke butja. Akate agorisali akaja paramis, tumen keren subscribe, share, thaj putaren o erzi vaš te džanen pobovle vaš o romano hramipe. Dži po šunipe ko javer video.